sé isteach ina teach. Tá mé ag iarraidh Ag céimí ar mo son. I gcónaí ag troid, i gcónaí ag scread. Ag deireadh an lae beidh mo lucht Tá mo thuistí ar ais dom. Tá mé anseo le An Tine. Is muidne An Tine, is mise Ben. Is mise Ethan. Is mise Dearbhla. MC Molloy. Is mise Fionn. Cad a thug an inspioráid daoibh? Mar tá obair bhaile agus an friendzone na rudaí is measa sa saol, freisin fuair roinnt dár gcairde friendzoned. An raibh aon deacrachtaí agaibh? Bhí go leor deacrachtaí againn. Ní raibh go leor dár ngrúpa actually in ann canadh ach fuair muid tríd é gan aon auto-tune. Ar oibrigh sibh go maith le chéile? Sea, oibríonn muid an-mhaith le chéile. Cad a bhfuil tú ag iarraidh a bhaint as an amhrán? Táimid ag iarraidh abair le na cailíní go léir sa domhan gan buachaillí a chur sa friendzone agus abair le na múinteoirí go léir gan a ndóthain obair bhaile a thabhairt. An bhfuil aon pleananna agat i gcomhair an todhchaí? Táimid ag iarraidh dul ar X Factor agus déanamh níos fearr ná cúpla daoine a bhfuil aithne againn orthu. Kevin. An mbeidh an amhrán ar fáil don phobal? Tá sé ar iTunes. Anois táimid chun éist le amhrán nua An Tine, Saol an Déagóir. Bheadh muid níos fearr mar chairde, sin céard a dúirt sí. Bheadh ár caidreamh níos láidre mar fanfaidh muid mar chairde. Chruthaigh sí an brón nuair a sheol sí an text ar mo fón. Níl na mothúcháin céanna aici dom ná níl sí ag iarraidh a bheith liom. An iomarca ábhar againn sa maidin. Mata, Béarla, Gaeilge, Stair agus Laidin. Cuireann gach duine síos mé ar mo thóin. Ag déanamh é níos measa, tá mé sa friendzone. Bheadh muid in ann thabhairt duit go leor grá. Is féidir linn dul ar siúlóid ar an trá. B'fhéidir go rachaidh muid ag snámh. Agus bheidh muid in ábalta codladh go sámh. Mar bheidh fhios agam go bhfuil tú i mo chroí. Ach ní féidir liom aon rud a dhéanamh faoi. Cuireann gach duine síos mé ar mo thóin. Ag déanamh é níos measa tá mé sa friendzone. An iomarca ábhar againn sa maidin. Mata, Béarla, Gaeilge, Stair agus Laidin. Cuireann gach duine síos mé ar mo thóin. Ag déanamh é níos measa, tá mé sa friendzone. MC Molloy, buail é. Dia dhaoibh, tá muid anseo ag canadh. Ochtar againn le chéile, cad a bhfuil á mana? Tá sé faoi obair bhaile, cad a bhaineann leis? Cé a scríobh é seo? Tá mé an duine ar mo dheis. Fionn, Eilish, Ben, Stephen, Ethan, Dervla, Fiona agus Jake ag cumadh amhráin le chéile. Cad a bhfuil ag iarraidh rá faoi obair bhaile? Tá an iomarca ann, cuireann isteach an t-abhaile. An iomarca Béarla. An iomarca Gaeilge. An iomarca stair. Cén fáth mar? Níl sí go deas. Tá sí crua. É seo i mbliain 4. Is mór an trua. Gaeilge le Máire agus ceapann tú go bhfuil sé go breá. Ach tugann sí aiste dhuit le déanamh ar Conamara. Isteach go dtí Béarla agus tá bhfuil obair bhaile, ó sea. Tugann sí gaise dhuit 5 leathanach. Ó mo Dhia! É seo an obair bhaile agus níos mó agus tá mise fós anseo sa bhFriendzone. Shout-out go dtí Caoimhín Kelly, Brendan Berry agus Bank Lynn. Go raibh míle maith agat as ucht éisteacht lenár seó. Má tá aon eolas eile ag teastáil uait, dul ar www.songschool.ie nó www.colastecoislife.ie. Nollaig shona daoibh ó Grúpa C and Kevin. Dia duit, fáilte go dtí an Song School Show, is muid bhur láithreoirí Cillian agus. Emma. I rith an 2 lá atá caite anseo, scríobhamar agus thaifeadamar ár amhráin féin. Tá muid chun éisteacht leis na hamhráin agus agallamh a chur ar na mbannaí inniu. Tá mé anseo le Seomra 4. Tá mar Seomra 4, is mise Cillian. Is mise Ryan. Is mise Dylan. Is mise Nathan. Is mise Josh. Is mise Afia. Cad é an inspioráid don amhrán? Is topaic an-láidir é airgead agus tá sé an-suimiúil. Cén fáth a roghnaigh tú an ainm Seomra 4 don bhanna? Mar bhí an Seomra 4. Cé hiad an príomhamhránaí? Tá Afia an príomhamhránaí. Ar scríobh an grúpa an amhrán? Yeah. An bhfuil sibh sásta leis an t-amhrán? Táimid sásta le an amhrán. Go raibh maith agaibh, anois táimid chun éisteacht le an amhrán Samhradh le Seomra 4. Is mise an leasaitheoir domhanda, is mise do bhia, do fheoil. Déanaim mo rogha, do rogha, an tsochaí faoi cheangailt mo ghreim. Is féidir liom thú a dhéanamh, nó tú a bhriseadh. Tá tionchar agam ar cé tú. Tógaim na saoirse uait. An pháirt a ghlacann tú is cáineadh ábhartha é. Airgead leasaitheoir domhanda, tá fhios agam go bhfuil sé mícheart. Airgead leasaitheoir domhanda, tá fhios agam go bhfuil sé mícheart. Déanaim scor is troscadh ach ligim duit an domhan a fheiscint. Bhí nádúr ag an tromlach dom. Ceaptar go dtugaim sonas. Bí páirteach i gach rud a dhéanann tú. Ní féidir éalú ó mo chumhacht. Bíonn daoine ag troid fúm. Is beidh siad go deo. An pháirt a ghlacann tú is cáineadh ábhartha é. Dia duit, anois tá mé anseo le Beta agus. Aoife. Breandán. Alana. Tara. Emma. Céard a bhfuil an amhrán faoi? Tá sé faoi conas a théann ár saol i buille croí. Céard a bhfuil sé mar chun a bheith an t-aon bhuachaill sa bhanna? Mhothaigh mé an-manly. An bhfuil aon caidreamh sa bhanna? Ní go hoifigiúil ach ceapaim go bhfuil grá ag Brendan do Aoife. An bhfuil sibh ag dul ar an bóthar? Yeah, beidh muid ag dul ar an bóthar an samhradh seo chugainn. Anois táimid chun éisteacht le Bualadh Croí le Beta. Céad lá de bhunscoil, tacaíocht ag mo thaobh. Mo chéad lá de mheánscoil, tá mé liom féin. Cairde nua a bheidh agam don saol. Argóintí romham, cuimhneachán deasa. Bualadh croí, bualadh croí, gach lá ag imeacht mar bualadh croí. Bualadh croí, bualadh croí, gach lá ag imeacht mar bualadh croí. Bualadh croí, bualadh croí, gach lá ag imeacht mar bualadh croí. Bualadh croí, bualadh croí, gach lá ag imeacht mar bualadh croí. #2016. You ready? Easy. Oh boy. 16 Thit mé i ngrá Mo chéad cailín cara D'úsáid sí mé do mo íomhá. D'fhág sí do mo chara Bhí mé croí briste Ach fuair mé Harry See you later sister. Bualadh croí, bualadh croí, gach lá ag imeacht mar bualadh croí. Bualadh croí, bualadh croí, gach lá ag imeacht mar bualadh croí. Bualadh croí, bualadh croí, gach lá ag imeacht mar bualadh croí. Bualadh croí, bualadh croí, gach lá ag imeacht mar bualadh croí. Anois beidh mé ag labhairt le na ceoltóirí. Is mise Niamh. Is mise Jane. Is mise Kelly. Is mise Fionnán. Is mise Brian. Inis dúinn faoin amhrán Millte. Scríobh mise, Jane agus Suzy na liricí. Tá sé faoin sochaí sa lá atá inniu ann. Tá an codarsnacht idir an rap canadh agus na huirlisí suimiúil. Inis dúinn faoin smaoineamh seo. Bhí muid ag iarraidh ceol a chruthú a raibh difriúil ó gach rud eile atá ar an raidió anois. Conas a tháinig an ainm Na Ceoltóirí suas? Chuir muid smaointí i hata agus phioc muid ceann amach. Cén fáth ar scríobh sibh faoi na meáin sóisialta? Cheap.